On air tabi sa DCGB. Yes, Pio. Good morning. Good morning, man. Tangog ka. Opo. Sir Danny, igwanin importante ho na paanunsyo ang Gobernador Tabi na dapat maisihan kan probinsya ng Albay. Over. Yes, Pio. Medyo pinaano muna ni Gob, lockdown muna in provincial capital. So for 2 days po, lockdown po ang provincial capital. Dahil na siguro muna sila mag-transaction. May mga department heads kita po na nag-attend kang conference kang DILG, and there's a possibility na may nag-positive kasi may mga nag-positive duman. So sabi ni Gob, mas maray na muna na i-contact tracing sa kabus na nag-attend, and then so mga binalikan nila sa opisina nila. So siyempre department head nagabalik sa opisina, contact tracing na muna for these 2 days, and hilingon kung talagang positive sila o negative man. So lockdown po muna ang provincial capital, alik Governor Albichara, for today, September 27 and September 28, tabi. Opo. Arin tabi na igwa baga paano nin Capitol Annex, igwa nin Capitol Main, buda igwa manin mga nag-orofisina, duman sa may APSEMO building tabi, Sir Danny, please go ahead. Gabus GNPU na may nag-opisina na department head. Aha, yan. So, kasi mas maray na sabi ni Gob na magpasiguro. At para mo yung variant na ini talagang grabe makaulapit ito eh. Okay. So, kung tamaan pa sa kuyang pag-iintindi tabi, Sir Danny, gabos na departamento dyan ngunyan sa Kapitolyo, irregardless kung sa insin na nakabugtak na edifisyo, either sa annex, duman sa APSEMO, o kaya digdi sa main, talagang daing transaksyon. Opo, digdi. Especially digdi sa province, sa capital, and then duman sa ibang opisina. Basta may mga department heads po nag-opisina duman. And so mga department heads na nakaiba po sa conference na ito, tabi. Aha. Yan. So, primero, so mga department heads na nakasabay sa konferensya na pinagibo ka sa Orintabi, Sir Danny? Last week po. Last week. Pa-konferensya ito kan anong ahensya? Sa DILG. Yan, sa DILG. So, gabos na mga department heads na naka-attendir duman, dainin transaksyon pati sa indang mga departamento. Yes po, sa mga contact tracing na buda ma-swab test. How about sa mga daiman tabi nag-attendir na department heads? Well, like sa Muya na daiman nakalubi ito, daiman kami masyado apektado. Pero kung capital mo nang lockdown po ni Governor Pizarro. Ayun. To make it simple, bilog na Kapitolyo dain transaction for 2 days, effective today and tomorrow. Opo, Pio. Oho. Pasiguro lang sabi kita. Iyo. Pero ano ang sistema, bako man na may nag-positive, kundi pasiguro lang, may mga nag-positive duman sa nag-attendeers ka na kaaging pagtiripo na ito. Sa conference po, buda nakahalo-bilo ninda ito, kaya mas maut ni Governor Pizarro na i-test gabusin na pong yaraon duman. Okay. O sige, dipisil talaga ini. Yung nga na iso pigatarago ka subago before my commercial break na hihimay-himay yun tayo ni sigon sa data ang nangyari dito sa Sutuya sa probinsya ng Albay. Yes po, Pio. So thank you very much, Pio, sa oras, and more power po sa programa mo. Sige. God bless us. Mag-iringat po kita. Thank you. Thank you so much, Sir Danny. Tagapagtarampo ni Governor Albichara. So yan po ha, otro hunta, ang Kapitolyo ngunyan, gabos tabi, daing transaksyon.